Bormár decór bútore baáre, Bangladec refugee camp, Saudi Arab, Malaysia, Thailand, Indonesia, to Europe, America, zedún Rohingya asó, baf bái maa boinain, onora beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ICJ r zibá Rohingyar genocide or case cúru óibar agottú añí eggúa onorare video loiyaré kessú hotá hoilam. Te aijjar ibár asé, e video ibár follow up video. Cúrur maijjé kessú añí hotá hoilam, hondilla óibo, keén óibo, hálot uggúa dahá zaibo, hoóñtte mani dase ibár adalotor fáisala dibo. E thaim mutabek ibá hoó gil. To aijja zehón ibá mukoddima ehón céc ói giyói, zibá hearing, etolla ibá follow up hísabe onora hoir. To aijja 2026 January 29 tarikor maijjé Gambia de Bormar zibá niki Rohingya genocide or mukoddima asé, ICJ maijjé soler. Ibár dase akéri dase second round Bormattú hoiyaré fúrai diyé. Fúrai mottor dase ICJ r president e ki ciña goijjé buli hoilé, hóde Bormattú, Gambiattú, dunúwaye dai torfottú har decór agent ókkol óite, tará ukile beggúne dase hoiyé, gowá ókkol diyé, añára ye fúnni, fúni baade aijja fúrai giyói, etolla buliyaré aijja dóra cúru gorí, añára iín beggún asé abbar saiyum ekkán ekkán, sai baade añára dase cómo uggúa ailé, thaim uggúa ailé, ibár maijjé dase añára ar uggúa public statement gorí ibálla dunú decóre hóbor diyum, hóbor di baade añárar ICJ decision ki dibo hódde yián añára dase duniyaire mane muúntu loi publicly zanaiyum hoiyaré ciña goijjí. Ciña cíña yián dase añí Facebook maijjé tuli de onora dekí falla. Tóile yiánottú añára ki hoi farir hoilé, ar dase hearing nai, fúrai giyói, eddúr óile kafi óiye. Gambiaye elzam lagaiyé, statement diyé, gowá diyé, Bormaye dase iínoré mane rebuttal goijjé, cepa goijjé, tará yó ziín hoónor asé hoóniye, tar baade gowá ókkol diyé, tar baade mane iín dú judge ókkole fúinne, tar baade tóile fáisala ki asé de buli hoilé, hoóñt mane ibár dase decision mane hoóñtte dibo hoódde yián. Tóile añí ekkán buzí de, aró ekkán hoi, te ibá zehón ar kessú hoibar nai, tóile tará ibánore beggúnore nofén naingar iínoré saiyaré, ítara bicí deri noóite, ar uggúa tarik uggúa diyaré, date uggúa di, thaim diyaré dhakibó, dhakiyaré ze fáisala goríbo, tóile añára Rohingyar insáf yián dase tará gorí felaibálla gorí fáisala goijjé de. Tóile etolla hondilla fáisala goijjé de, hondilla óiye de, añára dase yar agottú bout zone bout kiyé hoiyé. Tóile aijja añár opinion or maijjé hondilla asé de. Hás gorí aijja añí hoiyúm de, sirif añára Gambia de Rohingya side no, Gambia torfóttu yó, Bormattú yó, dunúware dase tóngtak gorí baade, ammú ibá hondilla gorí, tisok gorí ainné, Gambiattú hondilla dase thózil loi maijjé, Bormaye dase hondilla kenzil loi kélaiyé, kéla ibá uggúa bol kélar de loi ítara World Cup, ibár maijjé dase ehón haré hone gol diyé, tóile ziín niki dase judge sáb ókkol asé, ín beggún dase dhail uji ókkol, tará hondilla fáisala gorí fare hoódde yián, añí onoráre hoi dehái. Tóile hás gorí Gambiar torfóttu, Gambiar hókumotor zibá niki Justice Minister de Attorney General asé, íba óite íbar ukil beggúne osol main ki deháiye buli hoilé, zibá niki yar agottú 2019 or maijjé banail de asé UN, 2000, yar age do, na, 18 or maijjé, UNFFM, tar baade IIMM, ítara dase beca beci Rohingya refugee camp ot zai, tará beggún tadarot goijjé. Ar Bormaye taráre golti no de, yián beci important point. Bormaye golti dito buliyaré, aró mukoddima kena gorí ki óito, weak óito. Borma zehón yar dara cooperate no goré, yián Bormalla buliyaré beci weak point ói giyói. Tóile ítara iín loi deháiyaré, main dase fara tinnán deháiye. Beca beci fara diyé, 200 or uore, ete main deháiye de, Mondur Tulatuli, Rasidongor Cuprang, tar baade añára Busidongor, dase Fundufarangor Monufara. E tinnánor maijjé, tinnán cóoror maijjé, Bormar dase neemiya sistem goijjé de, ítarar mane pattern of conduct buli hoó. Ítara dase maincóre mara, maiyafuaindóre zulum gora, ta asé guli mara, furai diya, gura fuaindóre mane oinot maijje zalai diya, iín beggín ekkudilla pongzen loiyaré goijjé. Yá baade, tinó cóorot de asé mane, de asé, satellite ot de asé image ókkol loiyaré, ítara furat di félai de. Operation hoçé goijjé, mogor furat di de, iín beggín operation area no, lale deháilo deháiba, giyan maijje, map or maijje. Tóile tuáñra de operation goijjó, gorí baade iín kiyólla furat diyó? Tóile tuáñra ebar sirif counter terrorism goijjó de no, Rohingyar koumore mane de asé furai félaibolla goijjó de. Agruwaite hoilé Rohingyar koumore genocide goríbolla tarár dilor maze moksod asé. E genocide dal intent hoó de yián loi goijjó hoiyaré, Gambiyatte mane de asé main yián hoiyé ba. Tar baade ar de asé military óite, military or boro Min Aung Hlaing óite, ítara nize yó longso goijjé, 10,000 or uore account ókkol de asé, Meta, Facebook otte mane tará kintu bon gorí baade foijjonto aró kúille. Tar baade Wirottu de asé, ze fara fara ókkol gil eçe eçe be goijjé, maijjé. Tar baade íbar yó honókkan action no lo. Tuáñra zodi endilla genocide ore zehón 19 de asé 48 or maze sign goijjó convention ibá, tuáñratte iín kabu gora foitto. No gorí baade tarare aró tula diyó. Yá baade mari ai baade September or maze zibá niki Tidigu Siyaro hoó de íba de asé endilla Buddhist no hoó de oinno dórmo ola maincóre maille guná no hoiyaré mane yián uggwá Sri Lankar wakiya loiyaré waz gorér. Iín beggín de asé, e Borma military añárar koumore furaiyé de, maijjé de iín de asé sabut ókkol, ar iínore Bormar hókumote, tar baade e thaimor maze hókumot óile hoó, military óile hoó, tará main goijjé de military wa. Tará honókkan action no lo, iínore highlight goijjé. Ar gorí baade Andamor maze zibá hodún manúic maijjé de yián añárar Rohingya zehón raita iyé de asé photo goijjé, yiánor maze ekka duniyaye giya óibella hoiyaré tará rei goijjé, rei goríyaré hotodin deri no, abbar eri diyé. Yiánor mani genocide goré de maincóre hosú diba de dua, asé gorí abbar zehón eri de, tóile ítarattú genocide goríballa yián ape goijjé hoó de yián, polom gorér hoó de yián dahái. Abar yián te bela ehón de asé, 7 lak 1 million foijjonto manúic de asé, zaiyaré mane ukule zago foijjé de yián, endilla ekkán situation goijjé. Tar baade last or maze ki sabut óibo hoilé, to Borma government e de asé hono action no lo de yiánore, abar zibá niki Matukepiya party de asé, name ói asé, de asé, íte abbar de asé, beci hocco gorí aré zehón video uggwá nili goi, yián uddá bere boro sabut boni goi. Añí Bormat maze hoiba, Bormat uggwá beci nam óiye director asé. Íbare Maiti buli hoó director, Maiti. Director Maiti de asé, íbar giya maze ki hoó, Maiti Yacce hoó. Íbar director, mane, íbar uggwá tar sulu óiye íba, Maiti Yacce hoó, añí Bormat maze íba hoiyi. Te kuare, de asé yián ki buli hoó, mamala yián de asé kuare, den director Maiti de asé Yacce loi film mare, endilla de asé, de asé Gambia torfóttu yián de asé pick up gorí loi baade, ekkuare second round or maze hoi de aiba. To iín beggún saile, tará ki buli hoó, Borma military goijjé de yián de asé yián intent yián faiye. Aró ekkán asé ere, ítara íba zehón 2019 or maze tuille, yá provisional measure tinnán niyalai. Esolar maze ze zagar maze niki Rohingya asé, ere yá sabut ókkol no báñgiballa, ere ze goríbo gorók, ze háitor lai goríbo gorók, íba Borma military zimma hoiyaré tará zani fúni baade, añárar de asé ziín niki 2017 baade Mondur Murut Ugrir farat ore tará BGB ókkol bainde, añárar Rohingya de asé zaga zomin ókkol beggín tará bulldozer mari báñgi félaiye. Tar baade abbar de asé 2024 or maze zehón, Mog bagi loiyaré lorai baade, Mog loiyaré Rohingya loiyaré problem no óile ófan, tará Sandra Pragar bái, tará yó de asé, añárar Rohingya ókkolore bola zuri military kanun loiyaré, golaiyaré Mogor áte lorai goijjé, Moge yián zani baade yó, tará yó de asé mane, de asé nakor agat guccá loiyaré, añárare ítara maijjé Borma military bedda da hoiyaré, argó óilo genocide. Yiánor zoriya hodún de asé, hoiya siriya Pabon Busi Dong Mondu, manúic ókkol lou lamot mari féliyaré, de asé hodún mane asé nizor gór barit giyói, lasor maze, lak der lak foijjonto Bangladecor maze foóñiccé goi. Te iínoré yó de asé Bormar military zimma asé. Thík asé, Arkan Army goijjé de tará yó huzur Mogor main target óilde ze goríbo gorók, íbar genocide or provisional measure zimma dil de, E de asé Bormar government. Te niyafe Bormar military. Age de asé government military forók táileyo, 2021 ana fengori bade dara Bormar military nize government ói giyé. Toi ín tin zehón highlight goijjé, tar bade ki óibo, beci mozbut óiye Gambiyar gán. Añí onorare de asé ín hoi de háilam. Te bele Bormar gán hoi. Te Bormattí barbar ki hoódde, sirif de asé, tara diyan hotá. Ekkán de ki FFM, IIMM, NGO, ínor sabut de asé, honókkán de asé reliable no, ínor maze honókkán de weight nai, yakkán. Tar bade arekkán ki buli hoiye, de asé, ítara hoóde midiyare accé keén goijjé, ar hoóde añára goijjí diba hoóde, de asé, ítara Rohingya no hoór, ar kuwar maze onora fúinno tara añárar ziyán naki hínsa gorí dhake, yían be hoór, hoóde añára ítarar hoóde koum íbare, group íbare, féssi goríbolla no, añára counter terrorism goijjí de. Yíano hotá ín be hoór óiye de. Mogor tará barbar ki hoór hoóde, gobá deháibolla hoóde Gambiyattí be zimma asé. Ebbere, assá assá hotá yían be hoóde. Gambiyattú gobá deháibolla burden of proof asé hoóde yían zimma asé, yían Bormattú hoó no fare. Yían Gambiyayo hoi fare, jaházó hoi fare. Toi tarattú hotá hoibar nai falla, yían be hoór óiye, mogor Gambiyaye de gobá daiye, gobá deháiye, ziyata gobá ainné, report ainné, ere ICC maze logiye, ar tará yían cóu cóu deháiye, uire tuiye de asé, tidi guiye de asé, hondilla gorí ar hoiye, íno deháiye, nemi uire video deháiye, tar bade ere mane mair háiye de manúcor de asé tulatulir, de asé endilla sátte loi, Monufarar de asé mane sátte ókkol loi ar yó, ere ICC maze ainné. Tará ki tawan tará goijjé. Te Bormaye sirif ki hoór, hoóde ítarattú hoóde gobá deháibolla zimma asé, gobá deháibolla zimma asé, hoiyé ar tosbih babi gorá cúde. Te yían to ayat táiye, ítarar halot hóraf. Engoi bade ká tarattú ar hotá nai diba. Arekkán de asé, zibá naki tará, ARSA re mane counter goijjé hoór, yíano ítara uggúa gobá deháiye. Íba hon fartir honnúa hoi no fari, mogor Gambiyar ukile ki hoiye, mane ukile Soleimane, hoóde yían hoóde Bormar torfóttu diyé de, Bormaye hoóde ICJ loi folana 45 tará hoóde reference goijjé ba. Kiyólla yar agottú yó ICJ hoóde íba yó añárar Rohingyar edde fokká no. Íba yó de asé Bormar ikká ba. Ítara yó bout de asé, ARSAr de asé, fighter ókkol loi ar mane, tará interview wagera goijjíl de asé ba. Indi tará kessú loi dibo, loi ar ki moksud loi banaiye hoi no fari, tará fol haiye. Te ekkán añí onorare hoitó mone hoódde, ede bout báiyain ókkol de asé ba, bout ken de asé, de asé añárar Gambiyar ukil Soleimanor babote mane hoitó zar ba, bout dige weapon gorer ba. Te añár thík de, kanunor babote hoitó mone hoile, ibá uggúa lorai, ibá uggúa bol kéla, ibá uggúa boli kéla. Duwá boli, uggúa Gambiya, uggúa Borma. Ede zare ze félai fare, endilla félaibo. Hotá no buzó? Ede holoiye félaibo, boloiye félaibo. Ibá kanuni de, kanun loiyo hoibo, ar zonor aneca ki asé de yíano pothok goribo. Te endilla hoiye buli are, in baáre beggín endilla óibo, eno no ma. Kiyólla? Te Gambiyar osol moksud ki? Añára Rohingyare genocide goijjé de yían sabut dahádde. Ar kessú nai. Dure de onora buzor mal lage. Te Bormattú dahá foittó de ki, Gambiya hoódde no, añára genocide no gorí. Mogor tarár hotá loi tará, ítara genocide goijjé, tará yó háribolla hoódde ba. Háribolla hoódde re no háriyare, tarár gator maze tará foriyare, ítara de asé, zibá naki ARSA re counter terrorism gorór buli hoór, íbar yíanor sabut no, Rohingyar koumore dóngco goríbolla, ak ruwaite Rohingya koumore genocide goríbolla moksud asé de hoódde yían, tarár statement loi, tarár hotáttiri loi, tarár de asé wada fiya loi, lóusomu loi, ar de asé yar bútore de asé Mottuke fiya partir nemiyo weye hoiyé de yín roddua me online tará honókka de action no loi de yíanoré yó tará hoigiyé. Ar zibá naki ICJ r provisional measure asé, e mutabek Mondu, Busidong, Rasidong, e tinnán town yían ICJ r de asé nozore raikké de, añí barbar warning dilam. E Moge de asé kanun no buzé, itará de asé ki hoó, giyayo no buzé, tará nakor agot guccá, hono siyasot no buzé, hájar hodún faiyé, ente mari felaiyum, dóri felaiyum, en wa. Toi endilla de asé jozbati gorí goré de revolution giya, honne kamiyab no. Toi ya cúru óiye, Arkan Armyr down, Arkan Armyr tobahi, ICJ r ibár maze ya cúru óiye, añí onoráre sira gorí hoi dahai. Toi ebela zibá niki añára zaga inore ICJ r provisional measure protect gorí raikké, Borma military nize yó, Óiye miyut ógi farat Mondur maze kemp ókkol bainde, buzí do Mondur maze 1000 Rohingyar fara ókkolore, Moge tara thain dóri goru, sóol, moóic báñgi feler, gór ókkol báñgi feler, ein beggín tara féssi gorí félaiye. Ar gura 7 bosór, 8 bosór zedún de asé dán, sóil niyelle, beggín kobza goijjé. Tóile iín ó tará kessú baki no raké, iín síra gorí raá foittó taráttu, sabut hísabe. Tar baade aste yián deháiye, dehái baade arekkán beci bála point ki diyé buli hoilé, zibá niki 2023-24 or maze Arakan Army loi Borma military lorai dóri yó hodúkun hosús sára Rohingya mori giyói. Point number one. Arekkán ki deháiye hoilé, tar baade eçe goré de eçe Borma military hodún bola zuri Rohingya hodúnore mane golaiye military, ar kessú Rohingya ókkolore loiyaré Mogor hodún gór furat diya baiye. To Moge hodún Rohingya furat diyé de. Hái, e Rohingya no, yad raká hoilam, e Borma military gulu dóriyaré tará furat di diba. Kiyólla? Ítara zaibar ottór maze añára Rohingyar uore yó, Mogor yó, tará no, zehón no fare, añára Rohingyar uore musibot aibá gorí guri diba. Yián óilde asól point. To ebela Gambia torfóttu hoódde, tuáñrare de ICJ r de asé provisional measure maze iín right hoil. Tuáñra de aró de asé Rohingya ókkol military golai, tarare Mogor loi lorai gorábai, ar tuáñra giyó goi de ya, abar Moge tarare retaliation gelli de asé gorónor zoriya, e Mondu, Busidongor, e fara, edún manúic, tar baade Halbiya loi, tar baade ehón lak lak manúic de asé yó, abar óiye de, iín ó beggín, ze goríbo gorók, tuáñrar de asé ehón lacce de ehón government, ere regular arm group, irregular arm group, zibá gorók, tuáñrar hosúre yián uwa goródde. Yiánor mani Arakan Army re hosúr no de no, ere hosúr asé. Mogor, ere itarar kiyólla hoó foré gele, age Rohingyare de asé Borma military ye genocide goijjé hoó de yián sabut ói baade na fore aró aibó. To yá zodi yiánore main no rakíle, to age gasór gujjare haça foredde. Gujja háille iín Arakan Army un tin hodin deila ókkol, iín ela zaibo, furi zaibo. Tatalla e point of view liyere mani de asé Gambiyattú hoiyé, Bormaye sailam de eçe ekkán óiyo de asé aró cepa gorí no fari baade aró ulla fole. Aññí zen ere hodún rilor maze dilam, duwa zar gol te diyé. Uggúa gol de ki, IIMMFM ore tará de asé, iín de asé, media loi cekeng goijjé de, ítara sabut luwa no za hoiyé, mogor tará nize refa goijjé. Hoóde FFM e eng hoiyé, IIMM e eng hoiyé, Forty-Four e eng hoiyé, Amnesty International e eng hoiyé, hoiyére tará goijjé. Tóile yá gol háiye. Ar gol ki háiye eng hoilé, tar baade añára mane hoóde, ARSA re goijjé de, tar baade mane de asé maincóre goijjé de no, tará zibá niki gobá diyé, íbaye uldha ói giyé aró. Aññí buzí de yián ki, de asé golti gorí di felaiyé. Tará ehón de bekum no ma. Iín Allar torfóttu bála óile yó. Keéngori di felaiyé hoóni ar noóile tará uore hosúr din lakka tará no dibó ba. Mogor yián ore Gambiyattú loiyére refa goijjé. Hoóde Bormaye ziyán diyé thokta yián mutabek. Ítara hoóde ARSA re hoóde hótom goríballa goijjé de no. Tar baade Rohingyare hótom goríballa goijjé de. To case ibá óilde, ere hono Arakan Army de ARSA ibá main no, main ki Borma military ye Rohingyar koumore ARSA re de asé excuse dahái, yiánore woja daháiyare Rohingyar koumore fana goijjé hoóde yiánore proof gorí diba. Yián be zita fare dosol. To yián daháiye, yián maze gol háiye Bormaye. Tóile nizor gol, gol háiye de hono Gambiyaye gol diye de no, zar gol te háiye de. Tóile bóle uggúa kéla maze, de asé indila uggúa, accá ine ke kukulaye fulac hoibo uggúa de bol kéla. Hoóde aijjó honi uore bol gurgille añára hoiba nirba. Bóle accá ine, indila uggúa accá ine kéla maze, e kukulaye tará Bormar de asé kuzule foiye, tarár gol tarár nize diye duwa. Te zehón dile, ar ibár maze ekka báfala hísabe hoile ibár nai, ibár nai. Ar ziín niki Gambiyaye taráre, kanun mutabek hoó bóle, zettót niki fáisala no goríba, iín beki elzam. Fáisala goríle be, ítara tará kemori dibe, aijjó no, ibá uggúa kanuni hotá ba no. Te zetún niki elzam lagaiye, iín dóre tará bála gorí cepa gorí no fare. Ziín niki tará daháiye, Bormaye hoó de uwá mayong ya silu, ziyót fúille duk faiyé, yíñot diya foré de tel. Dabai. Ya duk faiyé de zagat, tará dabai de zagat. Íbar hoó de ki mayong ya silu, Bormar. Te hosúr asé de maincóttu endilla golti ókkol ówa. Kiyólla yazuwe mu hoó de íba piyem lobu, every crimes leave. De asé, clue hoó de uwá, íba mutabek yián tará no fare, mogor óile yó, tará ki hoó, mane añára zittum, falana dosana hoiyaré, nanan kisím hotáttira hoódde eriba. Tóile añár opinion maze hoódde de, incállah, Gambia, agruwaide Rohingya añára zittum, tar baade Borma, Borma military, tará hoñçibó. Te Borma military hoñçonor maze Borma decíyar manúic hona beggún hosúr nai, kiyólla decíyaye goijjé de no, ape gorí asé group, no doubt, Mabata hodin, extremist, RNDP, Arakan Army, sáde ape asé. Tar baade ar oinno Borma ókkol añára ki asé ba. Ehón Borma dui party goi. Uggwá de asé Min Aung Hlaing ore cóngori hosúr diyaré, ekkuare tará fana goron. Ar hodi no, iba hode añárar folana dosana henten hoiyaré endilla tarár bútore duwó goi. Mogor zendilla óibo, sár maze zodi federal democracy aile, añára Rohingyar yiánor zoriya Bormar military de asé, iba uggwá hierarchy, Bormar military ziba naki ehón election goijjé, iba tará zindigi bárolla gorí félai dibo, ar honikka uttó no dibo. Yiánore Bormar bútore zendilla goríbo gorók, itará ottó félai félai muckil zargói. Tóile añára Rohingyar zoriya aró de asé aibo, ICJ r faisala baade aró nanan kisímiya de asé, añára judicial ókkol aibo, tribunal ókkol aibo, and Gambia torfóttu Gambiar de asé wa, de asé ziba justice minister ziba hoói giyé ba. Itará zedún hosúr asé, sirif de asé military no, óite, fulic óite, iín baade zedún manúic ókkol petta goijjé, itarareyó endilla effective independent tribunal banaiyaré hosúr dibálla buliyaré ICJ tte faisala gora zouk. Tóile ICJ e sirif faisala dibo de honnán, genocide óiye hoddé yián. Yá baade ar gín no soddo aibo. Tóile iín aile, tóile de asé Bormar de asé military ibá de, añárar koumore genocide goijjé de fúañti fúañti, añára insáf faiyum, tará hótom óibo, edda hottó añárar Rohingya ibá, zeén añárare mane, tarár majority insa goijjíl, incállah añárar itarar matár ehón fúl boinnum. Toi naiyaré hoddé bendila ba. Tóile aijjó ekká cómoi asé, incállah añára ekká sobor táki buzí farir, ar bicí deri noóite, de asé, endilla ICJ ttu ar uggwá date diyaré, incállah mane dakiyaré submission niyalaibo, niyalaibo diba, incállah. Age Allar rahmot añára de asé, Rohingya zittum, Gambia zitibo, Borma, agruwaite Borma military de asé hári zaiboi, añára de asé Bormar manúice ziín niki lula no gorér, anase Min Aung Hlaing military group, itaralla buli asé mane, de asé matár maze pressure iye tará nanan kisíma tará fana ói zaiboi. Tetalla ibá uggwá follow up video hoiyí. Toi aijja onora kúci ói zahir gorí, mogor de asé aijjó 100% kúci gorí fare de eddur no aiyí kiyólla, faisala aijjó no aiyí. Mogor acá gorí, very hopeful, hoddúr hoilé añár percentage 99.999, aró zetuwá dito mone hoó, 100 di faribá nine, mogor 100 no diri. 0.00001% baki táibo, 99.9999% incállah añára zittum. Tóile añára hotá eddur maze céc gorí, onora beggúne Allah dua goijjó, añí yó Allah dua gorí. Jazakumullah khair.